NAMM 2020. I'm here on the booth of Sonicware. How are you guys? We're good. Yeah. You get us, Yeah. So I'm here with Aaron Yes. and of Dr. Endo. Yes. You're a company from Japan, right? That's And, right. so where do you come from? So is it you coming from Tokyo or Japan? So there's a lot of synths business there, I think. その辺はシンセの会社が多いんじゃないですか。東京ですか。うまあそんなにそうそうですねきっとね。Yeah, there's a fair amount. Yeah. I saw that you have a lot of gear, second unit now available or not available on the Kickstarter. But for me, it's now interesting to hear a bit the story of Dr. Endo. Is his first company, or he's already working for another synth company, or where it comes from? Yeah. 2つ目のシンセがキックスターターで見ました。だけどエンドさんの今までのちょっと経歴をちょっと話してほしい。だからこの会社は初めてですか、それとも別の会社でも働いてたんですかとかそういうことを。ああなるほど。はい。大学卒業した後に日本の楽器メーカーで、少し勤めてから起業しました。So he worked at one instrument manufacturer in Japan after graduating from college, and then he started his own business. And I saw on your instrument it's always 8-bit or a bit more gritty, a bit more digital. The side that was always his favorite side of synthesizers, or why he chose this domain. 8ビットを見てやっぱりなんかそのちょっとデジタル系な音をするとそういうのが好みですか？そうですね。僕小学生の頃に MSX っていうパソコン、ホビーパソコンを買って、何パソコンMSX っていう MSX 8ビットパソコンを買って、So when he was young, when he was a kid, he had an MSX computer, an 8-bit computer for hobbies. でそこでPSG 音源とか FM 音源とかを使ってプログラミングするのが好きだったんですよ。Oh, and that's when he actually started programming DST and FM synthesizers on that. もちろんゲームも大好きだった。 And he played games too. And ELZ1, when I saw it 2 years ago, it was more for me like a clone of the OP1, but further and further of the development, I see, oh no, it's not something like a clone, but it's a normal synth with a very unique character. So it's now available since 2 years, I think, or 1 year plus on the market already. Just about a year. So, 3年前に初めて ELZ1 を見たときに、OP1 の真似てるかなとか思ったけど、もっとその ELZ1 の勉強することになって、やっぱりもう面白いシンセだと分かりました。ありがとうございます。で、あと1年ぐらいマーケットに出てるんですよね、と確認してたんですね。そうですね。OP1 と割と比較されることが多いんですけれども、コンセプトは僕は明確に違うと思ってて、あっちはあっちはっていうか、OP1 が楽曲制作マシンであるのに対して、これは音作りにコンセプトにしたやつだ。So, yeah, some people see it and they think, oh, like it's a lot like the OP1, but his concept was always as a synthesizer for the ELZ1. So that was always clear to him from the beginning, even though it wasn't necessarily clear to people viewing it for the first time. And now you do the step from the from the ELZ1 to the LIVEN 8-bit warps. LIVEN 8-bit. LIVEN, yeah. Is there something from the ELZ inside the LIVEN inside, or is it something complete new development? ELZ1 からライブになって、その ELZ1 から持ってきた技術が中に入ってるんですか？それが違うものですか？はい、この中にある技術、特に8ビット系の Yeah, the 8-bit sounds 技術はこっちにそのまま have been brought over from the ELZ1. ただコンセプトは違って、こっちはライブパフォーマンス。Yeah, but this is really the concept is really about using it for live performance. I read your Kickstarter campaign, or write also an article about it, but there are several people saying to me, and for me also it was difficult to see how many layers are on it. So how many sounds we can layer on it, or is it only one? Okay.
だからちょっとキックスターターでよく分からなかったのはその音のなんか重複できるかと、それについてはちょっと分からないので教えてくださいと。はい。これはマルチティンバーの申請ではないです。It's not multi-timbral. だけどルーパーが入っていて、 But it does have a looper. オーディオルーパーですね。Audio looper. So it's not a MIDI looper, it's really an audio looper. Audio looper. And how this works? So do you have one strip of a loop, or you can have multiple loops, or このオーディオルーパーの使い方はどうですか？その一つか複数かできるかと。現在のファームウェアでは我々は4トラックのルーパーをテストしてます。 So the current firmware, they're working with a 4-track looper. けどキックスターターでみんなの意見聞きながら、そういう4トラックスルーパーがいいのか、それともこうオーバーダブしていくタイプ、オーバーダブしたらリデュースするようなタイプのルーパーがいいのかっていうのはちょっと今考え中。 So he's actually getting feedback through the Kickstarter, and he's thinking about maybe an overdubbing looper could be an alternate feature. so this what we see now on the Kickstarter is just the beginning. So you are searching for feedback and seeing what you can more implement in the unit. That's right. キックスターターで見るのがその初めのだけですか。それこれからはどういう機能が足せるかということを考えてるか。それ変化がありますか？そうですね、特にそのルーパーの部分はキックスターターのバッカーの人にも意見を聞きながら仕様を決めていこうと思ってます。 So particularly with the looper, he wants to hear the opinions of the Kickstarter backers about which kind of looper they would like to have, either the 4-track or maybe an overdubbing looper. It remembers me, to be very honest, it remembers me a bit of a Volga. But from the Kickstarter, so okay, it has the same format, but now in real, it's far bigger. It's from the Kickstarter, it looks like, yeah, it's a Volga size, but I'm wrong. Okay. キックスターターで見た限りはボルカぐらいの大きさかなと思ってて、実はもっと大きいんだなと今分かりました。びっくりして。それはどうしてもこの鍵盤、2オクターブちょっと分あるんですけど、こので僕はどうしてもやっぱり弾けるようにもしたかったんですよ。プレイヤー。So he wanted to make it big enough to play. That's why it's a lot bigger than a Volca. Yeah. And I saw something about waveforms, and can you explain a bit more there? Because I think there's on the Kickstarter still a bit more explanations. You mean about the synth engines? Yeah. そのシンセのについてもうちょっと説明していただけますか？はい。Yeah, okay. シンセは4つのエンジンが入ってます。There's 4 synth engines. 全部8ビット波形メモリー。And they all use 8-bit waveforms. で、一つがワープっていうので、 The first one is the warp. 2つの波形を指定して、その中をクロスフェードするような音が出せます。 So the first one is the warp, and it uses 2 waveforms, and you can fade between the 2 waveforms. ちょっといいね。And then that knob is crossfading between the 2 waveforms. So you can get a blend of those 2 waveforms, and you can adjust it as you're playing. Is there a possibility to add own waveforms, or is it is a selection of waveforms which are built in and then? 波形は自分で入れることできますか？まずできます。で、プリセット波形自体は64個あって、それ以外にユーザー波形も64個あります。で Okay. There's 64 preset waveforms, 64 user slots for waveforms. で、ユーザー波形を作る方法は2つあって、1つはこう今現在鳴ってる音、例えばこういう音がいいなとかって思ったものをキャプチャーするっていうやり方。So there's 2 ways to create new waveforms. One is you can actually capture a waveform, a sound that you're currently playing as a new waveform. There's a second method. で、もう1つは本当にエディットモードに入って一つ一つ、32サンプルの波形を自分でバリを決めながら、作るっていう。32のから選んで変化。32個のエリザベスと同じなんですけど、まあエリザベス。Okay, so the second way is you actually can edit a waveform inside the units. Okay. Yeah. こうやって。It's sort of the same.
バリューを確定させるみたい It's な the same concept as with the ELZ1, but you're doing it without the screen. Yeah, An editor you doesn't plan for it, where you can draw. Software Yeah. ソフトでエディターとかなんかじゃなくて、じゃなく機材内で。てこの実機 No, 上で do it right on the device. Yeah. Okay. There's no, そういうソフトウェアの用ではないです。まあ今んとこないですね Right now, there's no plan for any software editor. Okay. I see it has high quality filters, an AD envelope, a sequencer. It's actually an ADSR envelope. ADS envelope, Yeah. okay. And it has a sequencer, Yeah. LFO. But what is here very interesting for me is it has a sequencer with parameter automation. Yes, yes. And how many automations we can program in? まあそのフィルターがあったり、アンベロープがあったり、で一番面白いやっぱりそのパラメータのオートメーションが一番面白いで、それパラメータはいくつまでできるんですかと。オートメーション。オートメーションはここに出ているパラメータは全部オートメーションする予定です You will be able to automate all of the parameters. That's impressive because often they are limited to 4 or 5. That's impressive. だいたい4つか5つぐらいで限定になってる場合が多いので。そうだからシーケンスデータが、まあ、かなり大きくなっちゃうんで、まあまあそうですね。そうまあそれは翻訳しなくてWell, yeah. Anyway, so that the sequencer is a really key part of this unit. And does the sequencer send out MIDI, or is it just for the internal engine? そのシーケンサーMIDI もアウトプットするんですか？ああ、そうですね。インもアウトもついてるんで、アウトプットもします。それはそのオートメーションもコードのチェンジとして全部。はい。 So all of it will be output as MIDI as well. So you're selling not only the synthesizer but also portable sequencer. じゃあ結果として MIDI これ sequencer シーケンサーだけじゃなくてシーケンサーにも少しでも使えるんですね。ああ、そうですね。 Yeah, that's true. Cool. What I'm missing, there are effects on it, yeah? エフェクトはどうですか？エフェクトはなんかコーラスとディレイとフランジャー、その中から一つまず So 選ぶ。 there's a chorus, delay, flanger. You can choose one of those effects. それとは別にリバーブがホールとプレートリバーブがあっ And て、 then there's a Hall and plate reverb. One or the other. The touches are the same as on the ELZ1, I think. Yeah. Also the buttons here are everything is it's the same. これって同じですか？これ。同じです。 Yeah, they're the same. Okay. And you have line in, line output. I see. So pretty the normal stuff you had exists in the synthesizer world. A looper, the looper. It can be that it becomes more powerful in the future, as you said now before. Yeah. ルーパーについてはじゃあ今の状態ではもう最終状態じゃないんだっていうことです。ああ、最終状態じゃないですね。まあ今はこれは最初のプロトタイプのファームウェアなんで。So this is a prototype firmware. So it does currently do the 4-track loops. It looks quite impressive, also big. But what is the weight of it? Is it 重さはどうですか？すごい。 790グラムです。 790 grams. okay? That's fine. That's good for a portable setup. それで持ち運びやすいですね。軽いですよ。 That's Is it's lightweight. it powered only with a DC9 volt or batteries or 電 accu? 源はこれだけですか？それとも電池も使える電池 A バッテリーを6本。 ？6AA batteries Okay. can be powered with that. Yeah. Or you take in the rechargeable batteries, and so yeah, Of that course. works. Yeah. Okay. It looks like a very impressive 8-bit synthesizer. The LIVEN will be available when? いつ買えるんですか？発売はいつですか？発売はですか？6月です。 June. June. キ And ックスターターのリターンの発送が6月です。 Well, actually, that's when Kickstarter backers should get their units, and it's assuming it funds, which we think it will. So. and then after there will be the retailers. So first the Kickstarter, and then the rest will be done there. その後はじゃあ一般のお店で販売してますか？あ、そうですね。 Yeah, that's pretty much the plan. Okay. And the price will be 値段はいくらですか199。 ？199 US. 109. So it's a bit cheaper on Kickstarter right now. Yes. If people want to buy it. So if you want this device, go to Kickstarter, support Dr. Endo. It's even cheaper there. So わかりました。
big thanks for the interview, guys. ありがとうございました I wish you a good NAMM 2020 and hope to see you next year again, maybe with Oro at Super Booth with another device. Let's see. また次のナムショーかスーパーブースで次の商品も楽しみにしてます。あ、そうですね。スーパーブースでもお会いできたら嬉しいですね。Yeah, look forward to seeing you at Super Booth. Yeah. Okay, Yeah. thank you. Okay. I hope to see you again in one of the next videos. Bye.